Gol del numero 8, Parrozzani Luca. Gol del numero 14, Sartori Riccardo. Ma l'ano prossimo, nel 2024 adesso. La stagione prossima. Da qua ho saltato, no, Ma che ruolo è? Laterale, poi parliamo di comunque, però. E vi do un consiglio, dobbiamo spostarci di là, eh. Bravo portiere, fato ben.